Okay, Freunde, es geht weiter mit Die Sims 3. Allerdings hab ich nicht vor, heit zu bauen. Ich hab mir nämlich nix vorbereitet. Da war ich zu faul dafür. Was möcht der? Er hat fünf einzigartige Bücher gelesen. Na gut, wenn er meint. Edgardo, wo ist denn der? Ah, da ist er. Und der geht jetzt ins Bett. Die Jenny, ebenfalls im Bett. Ja, sag einmal. Was haben wir? Ein Gerücht, dass der Mikey fremde Mülltonnen durchwühlt. Ja gut. Da haben sie leider recht. Aber das muss er machen, gell? Als Ermittler. Die Carla. Oh Gott. Die Uschi, die muss ins Bett. Baby, geh her da. Böser Traum. Na gut. Dann mal böse träumen. Gehört dazu. Und die Carla kann eigentlich, warte mal. Diese Biografie. Denk das. Über Morgana Wolf. Weiterschreiben. Der Hubertus möcht meditieren. Ja, pass auf. Können wir das machen? Schon, gell? Der Karl hat's ja leider nicht geschafft zum Meditiermeister. Vielleicht schafft's ja der Hubertus. Und mit dem Hubertus möcht ich diesmal nach Frankreich fliegen, gell? Kulturelles Interview. Wegen der Schülerzeitung. Das werden wir jetzt dann machen. Aber erst einmal schlafen gehen. Also nach dem Meditieren. Und dann da mal reisen. Pass auf, sie schlaft. Mikey schlaft genauso, aber wenn er aufsteht, kann er mal was essen. Jetzt haben wir noch Ratatouille, weg das, zum Frühstück. Was haben wir? Im Krankenhaus ist ein Notfall eingeliefert worden. Ja, scheiße. Edgardo. Raus mit dir. Denn dieser Edgardo ist Arzt im Praktikum, sagt das. Der legt eine steile Laufbahn hin. 1000 Simoleons an die Wohlfahrt spenden. Vergiss es. Das Geld brauch ich für den Urlaub. Ja, warte mal, dieses Ding da. Das kann man mal weg da, oder? Also irgendwann einmal. Wenn er zurückkommt. Ja, schau dir mal diesen Krempel an. Was hat denn die alles dabei? Wo ist Bella? Da mal weglegen. Der Zauberer von Palladia. Märchenbuch. Ja, so, wer ist denn das da? Die Baby Hart. Was tut denn die da? Die Frau aus den Bergen. Da kommt dann noch jemand dahergereiht. Der Gus. Ja, so mal. Eine Skulptur aus Metall. Ja, die hab ich noch nicht fertig. Die dauert ein bissel. Pass mal uff, die Fähigkeiten vun Mikey. Athletik. Ah, des hab ich noch net. Des wollt ich ja perfektionieren, gell? Een Punkt noch. Marathonläufer. Der Mikey is schun mindestens 500 Kilometer glaafe. Respekt. Bodybuilder. 60 Stunden Krafttraining. Wie viel hab ich denn? 18 Stunden. Ja gut, des dauert e bissel. Aber des kannt ma mache. Und zwar extremes Krafttraining. Die Uschi, ja gut. Die hat noch net viele Fähigkeiten, gell? Hoher Charisma und Level 6 beim Schreiben. Und die möcht mal Geschäftsführerin eines Megakonzerns werden. Firmenchefin in der Wirtschaftskarriere. Hohe Ziele, ha? Aber die packe ma schun. Jetzt, wenn ich dann nach Frankreich flieg, dann nimm ich natürlich en Hubertus mit. Und wen nemm ich noch mit? Des is die Frage. Der Mikey war schun mal fort, gell, im Urlaub. Vielleicht die Carla, ha? Oder der Edgardo. Der Blechschädel. Wobei, der braucht keinen Urlaub. Der is en Androide. Der hat zu arbeiten. Und jetzt hat er 100 Simoleons verdient. Ja, da schau her. Da is der Meister des Hauses. Der neue Meister. Der alte Meister liegt da hinten. Und die Jenny. Ja, wart einmal, Baby. Die kann da weiterarbeiten. So mal. Der Mikey. Der schaut so schlank aus, schön. Umarmen möcht er. Aber pass uff. Des kriegen ma geregelt. Ein Kratzbaum, den gibt's net. Und des misst er da gleich haben, schön. Des is nimmer weit. Ein Stickel noch. Bei ihr genauso. Da is er wieder. Der Blechschädel. Weg des. Von der Arbeit heim und ab ins Bett. Wie schaut's denn aus mit dem Alter? Oh. In 2 Tagen wird der Mikey ein Erwachsener. Also ein echter Erwachsener. Im Moment is er bloß junger Erwachsener. Ein Tag, oh. Ein Tag noch. Dann is der Hubertus ein junger Erwachsener. Ja, so einmal. Da dauert's noch. Des hab ich ja des letzte Mal e bissel uff die draht, gell? Damit's e bissel länger dauert. Ja, was hat denn sie gemacht? 459, jawohl, weg damit. Aus Eis. Nein. Ich möcht eine aus Metall. Und die Carla hat die Biografie abgeschlossen, sagt das. Über Morgana Wolf. 426 Simoleons. Wow, schön. Kettensägen-Massaker auf dem Dachboden. Und er wird die fertig. Mei Geschickte. Oh Gott. Er stinkt wie ein Schwein. Sprich mit Morgana. Ach so, das auch noch. Vitamin B. Freunde dich mit Peter Landgraf an. Nein. Den mag ich nicht. Dieser Stinker. Zocken. Nein, tust du nicht. Die Carla, die geht jetzt schlofe, pass auf. Die ist fertig. Fertig mit der Welt. Und der Bernd hat scheinbar die Schnauze voll. Was sagt er? In einer Stunde fährt die Fahrgemeinschaft. Und der Schulbus. Ja, warte mal, Edgardo. Außer mit dir. Ja, wie kommt denn sie daher? Mein Tourplaner. Ja, pass auf. Diesmal fahren wir nach Frankreich. Gesamtkosten 1400. Hubertus, pass auf. Und dann nimm ich noch. Wen nehmen wir mit? A Mikey. Oder die Jenny. Bleibt die Carla, ha? Nehmen wir die mit. Vielleicht lernen sie an kennen. Und es geht grad für 3 Tag. Na gut, das gelangt schon. Jawohl. Es ist der 10. Level in der Athletik. Ein Meister der Athletik. Wird eh Zeit. Und sie fahren jetzt, oder wie? Jawohl.